Í kjölfar sveitarstjórnarkosningan í vor var víðaskiptum sveitarstjóra, þar á meðal í Skútustaðarhreppi í Mývatnssveit, en þar Jón Óskar Pétursson sestur í sveitarstjórastólinn. Jón sem húnvetningur hafði enga tengingu við Mývatnssveit áður en hann tók við starfinu og segir hann að því fylgi bæði kostir og gallar. Hann alinn upp á Hvammstanga og var framkvæmdastjóri hjá sambandi sveitarfélaga á Norðurlandi vestra í 5 ár en kom beint úr námi í Danmörku í Mývatnssveitina. Það þetta gott að vera staðkunnur og þekkja til og það eitt af þeim verkefnum sem maður þarf að byrja á. Það svona kynnast fólkinu og umhverfinu og það hefur ekkert valdið vonbrigðum hingað til. Það hér náttúrulega, það ekkert að fjölur náttúrufegurðina og slíkt og mannlífið blómlegt. Og hér þetta mikið að skemmtilegu fólki. Þannig að það er bara spennandi sko. Nýi sveitastjórinn kom ekki að tómu borði því verkefni sem Skútustaðarhreppur að fást við þessar mundir eru fjölmörg og fjölbreytt. Til að mynda sveitastjórnina hefja vinnu við stefnumótun varðandi ferðaþjónust á svæðinu. Inn í þessara stefnumótun verða væntanlega hugmyndur uppbyggingu, hvað á að byggja upp og slíkt. Þannig að það er mjög áhugavert. Nú síðan eru fleiri mál sem að sem við erum að vinna, það stendur fyrir dyrum sem sagt mjög mikið breyting varandi sorphirðu í sveitafélaginu. Það hefur verið tekin ákvörðunum að slíta samstarfunum sorpsamla þingæðinga og við hefum sagt, verið að vinna með nákvörðunum okkur í þingæðasveitum að leita annara lausna í því. Þannig að það stórmál og þá erum við að horfa á sem sagt, svona nútíma væðingu á því aukna flokkun og svona endurnýtingu og annað slíkt. Nú, þriðja stóra máli sem að við erum að skoða eru sem sagt frárennslismál, fráveitumál í sveitafélaginu sem er risastórt mál fyrir okkur hér og þar eru við dálítið svona glímu, það er öndlega dýrt og það er stórt fyrir lítið sveitafélag að taka þátt í og við höfum svona verið að opna samtal við ríkisvaldið aðkomu að því. Á lóðinni við hliðina á skrifstofu sveitafélagsins stendur svo til að byggja nýja heilsugæslu og eiga framkvæmdirnar að hefjast í vor. Eins var nýlega nýtt deiliskipula samþykkt fyrir Reykjahlíð en þar gert ráð fyrir nýrri götu sem þykja nokkur tíðindi því langt síðan ný gata var lögð í þorpinu. Ef ykkur er áhuga samur lóðir í Mývatnssveit þá eru til reiður lóðir. Þannig að Er þetta ekki bara merki uppganginni í sveitinni að þessi að skipa líka fleiri götur? algjörlega. Það er auðvitað eins og víða á landsbyggðinni. Það hefur verið talað mikið skort á húsnæði og það hafi hamlað uppbyggingu. Og við erum ekkit öðruvísi en aðrir í því að vantar íbúðar húsnæði. Og þannig að það verður fróðlegt að sjá hvernig framvindur í því. Það er ekki hægt að kveðja Jón Óskar hans að spyrja nú til eitt umdeildasta mál Mývatnssveitar, virkjunar áform í Bjarnarflagi. Hver er skoðun hans á því máli? Jú, nú erum maður að tala valega. Það er alveg rétt að menn hafa, eða landsvirkjun hefur áhuga á því og áform um virkjun í Bjarnarflagi. Sú vinna er sem sagt er bara í gangi og hún er sem sagt núna er hún í ferli hjá skipulagsstofnun þar sem hefur að fara í gegnum hvort að endurtaka þurfi umhverfismat sem gert var á sínu tíma. Það er raunni í fyrsta skipti verið að reyna á lagaákvæði þar að lútandi því að það sem sagt er ákveðin fyrningartími á umhverfismatinu og það er sem sagt við höfum von á því núna svona byrju nóvember að fá einhverja fréttir af því. Ég held svona menn, jú, þetta er þetta stórt mál fyrir okkur hér og íbúa hér og að menna vilja svona stíga varlega til jarðar og reyna að ná utan öll þau áhrif sem að þessi virkjun geti haft á nákvörun reyndalega tekin og við höfum svo sem átt í bara jákvæðu samtali við landsvirkjun um þetta og erum upplýst svona hvað þeir eru að gera. Þannig að það er enn eitt stóra málið.